Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Aku telah tinggalkan kepada kamu dua perkara, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma in tamassaktum, selagi mana kamu berpegang kepadanya, dan tadillu abada, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Dalam bahasa Arab, kalau menggunakan perkataan lan itu maknanya tidak. Dia la pun tidak, lam pun tidak, lan pun tidak. Tapi tiga-tiga itu memberikan maksud yang sangat berbeza. Namun maksud sangat berbeza. Bila kita kata la, tidak, tapi mungkin besok ya. Kalau kita kata lam, tidak, tapi lama tu mungkin ya. Tapi kalau kita sebut lan, dia forever and ever, selama-lamanya, tidak akan berubah. Itu sebabnya Nabi berkata lan tadillu abada. Jadi kalau kita terjemah, tidak akan sesat selama-lamanya. Dia tidak sampai, tidak akan sesat selama-lamanya tu mau bagi tahu perkataannya lan sahaja, lan sahaja. Jadi itu mukadimah kepada pembicaraan kita pada pagi ini. Jadi insyaallah pada pagi yang mulia ini jangan terkejut tengok nota tersebut dan jangan cuba memahami. Jangan cuba memahami. Dia benda itu mau tunjuk, kau belajar apa tadi? Ini benda. Kita mau beritahu itu ya. Paham tak paham itu dulu. Dan itu tidak penting bagi kita. Yang penting apa yang kita mau pahami dan memahami benda tersebut. Nah, sebab bila kita kata kaedah memahami, kaedah bahasa Arab untuk memahami Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam dewasa ini ramai yang mau jadi orang alim. Ramai orang mau jadi orang alim. Ramai orang mau tulis buku. Ramai orang mau tulis blog. Ramai orang mau tulis Insta masing-masing untuk menceritakan betapa dia mencintai Al-Quranul Karim dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan banyaklah keluar bermacam-macam ragam manusia untuk memahami benda tersebut. Jadi antara ragam-ragam manusia tersebut, yang pertama, orang yang golongan yang pertama ini ialah yang memang dasar pendidikannya memang dasar pendidikan agama. Bachelornya itu pun agama, master mungkin PhD dia pun agama. Orang seperti ini ada dua pula. Orang yang pertama ini ada dua pula. Yang pertama yang menyebarkan benda tersebut kepada masyarakat. Yang kedua dia silent. Dia diam, dia berada di universiti. Sampai orang bilang, kita ini siapa? Contohnya, tidak tahu pun dia sebagai seorang intelektual. Ada orang seperti itu. Dan orang yang dua ini pula, ada dua jenis lagi. Satu yang pendidikan Islamnya mungkin di Universiti Melayu, Akademi Islam, mungkin di Universiti Bahasa Indonesia, pengajian Islam, mungkin di pondok-pondok. Tapi bila sampai kepada pengajian tinggi, master dan PhD, dia pergi ke Eropah, dia pergi ke United Kingdom, dia pergi ke Manchester, dia pergi ke Birmingham, dia pergi ke US untuk mengambil, kononnya melanjutkan pelajaran dalam bidang pengajian Islam. Akhirnya dia pulang. Orang seperti ini dia pulang, dia lupa teras utama yang bachelor tersebut. Akhirnya dia banyak menulis dalam bahasa Inggris, dia banyak menulis dalam bidang semasa dan sebagainya. Akhirnya bidang utama bahasa Arab dan pengajian Islam itu dia semakin kurang dan semakin kurang. Melainkan mereka yang pergi bahasa Arabnya sudah pengajian Islam, masternya pengajian Islam, tapi buat di Timur Tengah. Macam contohnya Dr. Rozaimi, Profesor Dr. Rozaimi, saya baru jumpa
minggu lepas dengan dia. Nampak di video kecil, pokoknya di luar tinggi pada saya lagi. Dia BA, maksudnya PhD itu semua di luar negara. Contohnya macam ada berapa orang yang seperti itu. Ada juga yang BA Master PhD di luar negara tapi tidak menyembunyikan ilmunya. Bukan menyembunyikan, dia seronok dengan benda seperti itu. Itu sebabnya kata tuan guru saya, Syekh Hatim Asy-Syalabi, orang Syria. Dia bilang, kau mau jadi apa nanti besok? Saya bilang, mau jadi ustaz. Kau tidak akan rehat sampai mati. Kau tidak akan rehat sampai mati. Dan beginilah ceritanya. Aku tidak pernah rehat. Hari ini sini, besok sini lagi. Tidak tahu apa yang berlaku pada keluarga di rumah. Allah saja yang jaga. 2 minggu lepas Semenanjung 9 hari. Kemudian balik berantakan lagi. Tidak ada saya rehat Sabtu Ahad. Allah saja yang minta benda tersebut supaya boleh tertidur sedikit pun oke juga. Tapi macam kita cakap, kalau kita mau jadi orang agama, kita kena tanggung benda seperti ini. Tidak boleh bekun dasang siok-siok, selfie yang belakang, bergambar gini-gini. Anda sempat, gini pun dah sempat. Tanya Ali Najiah, baru seminggu saya open CPN. Saya terpaksa cek 28 file di UMS. Pukul 10 malam baru pulang. Akhir natijah tersebut saya tidak sempat menghabiskan nota yang sepatutnya saya terjemahkan pada hari ini. Tapi tak apalah, ada rakan-rakan daripada Indonesia ni yang boleh bagi benda seperti ini yang pada anda ada sekarang, yang boleh kita share, sebenarnya sangat bagus. Daripada kita Ahmad Sarwa. Jadi muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Jangan saja kalau saya silap boleh tegur. Tahulah orang-orang kita ni selalu lupa. Al-Ghazali syariah tu. Ya. Tapi ada masalah. Dia yang zaman Jacob ni kan. Subhanallah. Satu benda yang sangat besar Allah buat untuk para asatidzah. Dia sekejap dia memerintah. Tapi Jacobnya Allah Akbar, berapa ribu ustaz dapat kerja. Sekarang tak ada sudah. Sekarang tak tahu kemana ceritanya. Sudahlah sibuk sebulan 2 lagi. Jadi bahasa Arab ini, ada orang yang terlampau teruja mau belajar bahasa Arab. Bahasa Arabnya apa sebenarnya? Bahasa Arabnya apa sebenarnya? Kalau kita lihat, bahasa Arab ni cakap Arab. Itu bagi komunikasi. Kalau di sekolah dipanggil bahasa Arab komunikasi, untuk bercakap saja. Untuk komunikasi ini, dia tidak akan berlaku di Malaysia. Bahasa Arab komunikasi ini mesti di negara Arab. Kalau belajar bahasa Arab, dia boleh belajar bahasa Arab komunikasi. Kita kena belajar hari-hari. Kita kena hari-hari bercakap. Limaza fa'altu li ajli hadha. Kita kena hari-hari cakap. Aina tazhab? Ana azhab ila dukan. Maza tashtari? Ana ashtari al-bayt. Dia kena hari-hari. Tapi seminggu sekali belajar, 10 tahun pun tak akan pandai. Unta berapa puluh tahun di Mekah. Unta berapa tahun tak pandai sampai sekarang. Mau beritahu bukan senang. Jadi kalau di Indonesia ni, yang paling utama bukan bahasa Arab komunikasi. Bahasa Arab komunikasi kompong gagal. Kita tidak akan melahirkan orang yang pandai bercakap bahasa Arab. Sebab penilaiannya seminggu sekali. Kalau di universiti 2 kali seminggu, 2 jam. Balik asrama cakap sama. Balik asrama cakap dusun. Kelantan pula balik kecek-kecek manja. Belajar negara Arab, pulang pandai cakap Kelantan, orang Selangor. Sebab dulu sama orang Kelantan. Bukan dia pandai cakap Arab. Pencara bahasa Arab di Mesir, dia mengajar orang Kelantan, dia yang pandai cakap Kelantan. Dia yang pandai cakap Kelantan. Dia orang panggil mesti roh al-bi'ah, environment tersebut mesti bahasa Arab. Jadi kalau mau pandai cakap Arab, bukan di Malaysia, mau pandai bahasa Arab, anda mesti pergi ke Timur Tengah. Celup di sama 6 bulan, lepas tu kawin pula sama orang Palestin, lagi pandai.
Kami punya anak murid itu, saudara Nadir, dia di Al-Aqsa, dia kawin sama janda. Bahasa Arabnya lebih bagus untuk saya untuk komunikasi, tapi bahasa Palestin lah, bahasa Palestin. Nah, dia ada datang beberapa kali ke Malaysia. Jadi kalau mau pandai bahasa Arab, mesti pergi tempatnya, mesti minum susu unta yang derek daripada susu gitu. Yang dia bilang, Pak, Nana kumia mulut, itu barulah pandai cakap Arab. Dan satu lagi kaidah, kalau kau mau pandai bahasa tersebut, kau mesti bermimpi bahasa itu. Berapa ramai daripada kita yang mimpi bahasa Inggris? Mungkin adalah yang biasa berbahasa Inggris, balik mimpi bahasa Bajau. Balik mimpi bahasa Bajau, macam mana juga. Jadi benda-benda seperti itu kita kena paham. Jadi bahasa Arab komunikasi yang untuk bertutur itu mesti di negara Arab. Anda kerja di kedai makan, ada kerja ramai macam Bangladesh yang kerja di Masjid Haram tukang sapu. Mereka pandai bahasa Arab di mana? Yang hebatnya, orang Arab terpaksa berkomunikasi bahasa Arab dengan orang Bangladesh bekerja tersebut dengan bahasa Arab Bangladesh. Kenapa begitu? Baru orang paham. Aza, ina. Mafi haza, mafi, khalas. Punya senang dia punya bahasa. Dia bilang kalau ada, oke. Kalau tidak ada, aku buang. Khalas. Buang tak semua, khalas. Anta roh, ana roh. Anta mafi roh, ana mafi roh. Dia bilang kau pergi, aku pergi. Aku tidak pergi, aku tidak pergi. Senangnya bahasa Bangladesh. Tapi itulah komunikasi. Itulah komunikasi. Tapi untuk memahami agama, kita kena belajar bahasa Arab secara pasti. Cuma berapa banyak kita harus guna untuk memahami benda tersebut. Jadi jangan paham bahasa Arab hanya sekitar kita memahami ini fi'il madhi, ini fi'il mudhari', ini fi'il amr. Bukan. Bahasa Arab tu tulis. Ini kejauh sikit, tulis yang saya mau sebut. Ada pulpen? Tulis di mana? Salah pun tak apa. Salah itu menunjukkan kejayaan. Itu sebabnya kalau kita gagal, kita akan rasa sesuatu seronok bila kita lulus. Tapi kalau kita lulus, tidak ada rasa seronok. Orang yang mengulang itu best tuh. Kau ulang berapa kali bahasa Melayu? Saya 2 kali ulang bahasa Malaysia. 7 kan SPM. Ulang sekali lagi baru dapat 3. Betapa gembiranya dapat 3. Betapa gembiranya dapat 3. Jadi dalam bahasa Arabnya ada satu ilmu yang paling asas dipanggil ilmu fonologi. Tulis fonologi. Tak paham nanti. Fonologi. Kita ada rekod ni, jangan risau. Nanti kita akan share rekod ini ke grup nanti, jangan risau. Cuma yang awal-awal ni exercise-nya, fonologi. Ataupun dalam bahasa Arab dipanggil sautiyat. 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 Yang kedua dipanggil morfologi. Ataupun dalam bahasa Arab dipanggil sorf. Yang ketiga dipanggil sintaksis. Ataupun dalam bahasa Arab kita tahu itu nahwu. Dan yang keempat dipanggil pragmatik. Ini kalau dalam bahasa Arab dipanggil al-balaghah. Al-balaghah, ilmu asing. Ilmu bahasa al-balaghah. Yang ilmu asing ini nanti saya beritahu satu persatu. So dalam bahasa Arab ini 4 benda. Ini 4 benda: fonologi, morfologi, sintaksis, pragmatik. Apa benda itu semua? Kita beritahu satu persatu. Oke, dalam ilmu bahasa Arab, kita mesti tahu 4 ini. Kalau tidak tahu 4 ini, kita akan kurang
dan tidak dapat memahami apa yang kita sebut. Jadi orang yang golongan pertama saya cakap tadi, dia akan paham 4 benda tersebut. 4 ini dia akan paham dan dia wajib belajar. Yang golongan pertama saya cakap tadi. Apa itu fonologi? Yang pertama dipanggil fonologi. Ini bahasa modern punya terjemahan. Fonologi itu maksudnya sautiat. Sautiat itu apa namanya? Ilmu suara. Ilmu suara. Daripada mana sod itu keluar, daripada mana dot itu keluar, daripada mana ta itu keluar, daripada mana ha itu keluar. Apa beza ha dengan ha? Kalau saya tersebut hantu, guna ha kah guna ha? Kalau ada sebelah-sebelah di sebelah yang ada satu-satu tempat di Sabah, dia hantu benda, hantu benda, dia antu. Kalau dia bilang kau jahat, dia tidak cakap jahat, dia bilang apa? Jahat. Jadi dia hilang sudah ha dengan ha. Sebab dalam bahasa Melayu kita tidak ada huruf ha. Dalam bahasa Melayu dia ada huruf hesh. Dia tidak ada huruf ha. Jadi ha itu spesialis bahasa Arab. Itu sebabnya kalau kita baca Quran, Bismillahirrahmanirrahim, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita sebut Bismillahirrahmanirrahim, habis. Dia panggil lahnul jali, dan ini berdosa. Lahnul jali itu maknanya kesalahan yang besar. Ini berdosa besar terus, perubahan huruf. Dan ramai tidak tahu bahwa perubahan huruf itu menjadi suatu impak yang besar dalam pengertian bahasa, pengertian Al-Quran. Salah sebut, gagal terus. Lahnul jali besar. Sin tukar shin. Ihdinas syiratal mustaqim. To pun tidak, sod pun tidak. Gagal, dosa besar. Dia bukan mencuri, bos. Dia bukan mencuri, dia bukan merompak. Dia salah baca Fatihah. Dan Allah tidak akan terima kalau kesalahanmu tanpa belajar. Kita kena belajar benda tersebut. Kita salah, habis. Ramai yang pandai ceramah, pandai macam-macam, tapi salah baca Quran. Tidak boleh diterima dalam agama. Dan belajar bahasa Arab, tidak tahu yang pertama sautiat, masalah besar. Sautiat ini boleh kita katakan ilmu tajwid, tapi ilmu tajwid itu lain, sebab dia ada dengung dan sebagainya. Kita tidak berdengung dalam Al-Quran, dipanggil lahnul khafi, kesalahan yang kecil. Kesalahan kecil tak ada masalah. Kita tidak berapa dengung min qablihim, kita tidak berapa bunyi min tu. Min qablihim, dia masih lagi dikira kesalahan yang kecil, tapi selalu buat dosa. Tapi perubahan huruf itu tiada runding. Perubahan huruf tiada runding. Tukar ha pergi ha, sa pergi sin. Fa'in thaqulat mawazinu, zai tukar za. Kita selalu confuse zai dengan zal. Allazina amanu, allazi, mana boleh allazi? Dia bukan zai, dia zal. Allazina amanu, zal. Ihdinas siratal mustaqim, tu sin, bukan sod. Jadi benda-benda seperti itu tiada runding. Salah memang berdosa. Kita sengaja benda itu memberikan kesalahan. Kemudian kalau satu lagi kesilapan besar dalam bahasa Arab ataupun Quran, panjang pendek. Panjang pendek confirm tukar makna terus. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Apabila dilarang Adam dan Hawa pegang ataupun sentuh itu pokok, fala taqraba, jangan kamu dua orang. Bila kita pendekkan fala taqraba, fala taqraba hadhihi syajarah, jadilah satu orang. Kita telah menukar makna Al-Quranul Karim. Berdosa besar. Maliki yaumiddin, ma kena panjang walaupun ada qiraat Maliki yaumiddin.
Nah itulah aku pendek, aku ikut kiraat. Kiraat apa kau ikut? Ada itu dikasih tahu. Mana dia ada dikasih tahu, kita kira Hafs an Asim. Hafs an Asim mesti ma panjang. Dua benda itu tiada runding. Panjang pendek salah, perubahan huruf itu tiada runding, kompom gagal. Jadi datanglah ke pusat ini untuk kita perbaiki benda tersebut. InsyaAllah saya hari Kamis malam Jumat saya punya giliran. Tapi saya buka dulu untuk ahli saya dulu lah. Ahli saya kena pandai dulu, baru kita boleh bagi. Cuma siapa mau datang insyaAllah tidak ada masalah. Kami semuanya beri ya. Bawa aja buka sama sate di bawah. Itu sautiyat. Dan jarang orang mengambil peduli tentang ilmu ini. Saya punya PhD inilah sautiyat. Kalau di Istimlaya tu semua orang ambil benda lain, hadis, syariah semua pun. Tengok-tengok ada seorang ambil fonologi. Benda yang yalah takkan mau ceramah. Takkan mau ceramah sautiyat. Takkan mau ceramah makharijul huruf. Takkan mau bagi tahu hak keluar di mana, bertemu dengan langit macam mana bunyi. Macam mana orang yang gigi palsu tak ada. Orang tak ada gigi lain bunyi dia tu bos. Itu sebabnya imam tak ada gigi tak boleh. Maksudnya masa interview imam gigi kau mana? Imam tu kena tunjuk gigi. Kalau sempurna tu gigi baru boleh jadi imam. Ini main baca yang mana boleh dia lari tu bos tiup. Dia punya tapasyi ataupun angin tu akan terlepas. Sebab tidak ada sangkut, semua terlepas terus. Dia panggil fonologi, sautiyat. Apa? Itu daripada segi panjang pendek. Dari segi the sound, bunyi sebutan tersebut. Bila kita sebut Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, kenapa? Orang berbisik macam mana? Orang berbisik itu kata. Itu sebabnya min syarril waswas, min syarril waswasil khannas, daripada bisikan waswas daripada syaitan. Jadi itu sebabnya di hujung semua sin. Qul a'udzu birabbin nas. Sebelum tashwish. Tashwish itu maknanya gangguan. Gangguan itu melalui apa? Sin. Itu sebabnya semua. Kenapa al-falaq? Al-falaq itu sesuatu yang keras dan gelap. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Tengok tu dia punya susunan. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza. Apa kata? Qaf 2, ba 1 dan 2. Perasan tak benda ini selama ini? Ini qalqalah, dipanggil qalqalah. Ini yang paling besar. Ini yang paling pertengahan, ini yang paling rendah dia punya martabat qalqalah. Allah saja letak. No. Sound. Orang Arab bila sound ni bunyi ni dia rasa lain tau. Itu sebabnya berjoget kapal semua dia bilang ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dia keseronokan. Walaupun benda itu tarian geleng, dia tak kisah. Yang penting dia rasa seronok. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sebut ya Allah juga. Ya Allah, sin tadi. Kalau harus benar sekali kena segala macam semua sin lah. Kenapa sin semua? Kalau harus benar malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi suduril jinnati wan nas. Sin semua. Kenapa sin semua? Mau beritahu bisikan syaitan istiqamah, konsisten. Syaitan tidak akan meninggalkan kita. Sama juga manusia, minal jinnati wan nas. Manusia tidak akan meninggalkan kita untuk tashwish, ganggu kita setiap masa. Itu sebabnya Allah beritahu di hujung minal jinnati wan nas. Kenapa?
Kejahatan itu daripada siapa? Daripada jin dan manusia, yang mana sentiasa negatif kepada kita setiap masa. Negatif. Jin pun sama juga kerja dari syaitan. Negatif. Nanti dalam bukannya bagi 5 kali negatif. Dia ada langsung benda lain. Tapi ini membagi tahu qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq. Disebutkan siapa? Qul a'udzu bi rabbil. Rabb tu guna qaf yang paling tinggi. Daripada apa? Kejahatan yang paling tinggi. Min syarri ma khalaq. Kemudian min syarri ghasiqin idza waqab. Baru rendah, akhir sekali makin rendah. Min syarriha. Tengok, min syarri hasidin idza hasad. Apa makna min syarri hasidin idza hasad? Daripada kejahatan manusia yang bila dengki. Idza hasad, bila dengki dia, itu kejahatan luar biasa bagi seorang bila dengki. Bila dengki ini di mana, bos? Hati. Jadi apa dia guna? Min syarri hasidin idza hasad. Hasad. Darah tu lembut, mau beritahu. Lembut cakap, kau hati-hati di hatinya. Saja Allah letak benda ni semua. Saya makin jumpa benda ini. Makin jumpa. Betapa indahnya ilmu ini. Jadi kalau kita berbahasa Arab, kita tidak paham benda ini, kita akan lari daripada Quran. Itu sebabnya terjemahan Quran tu, contoh saya selalu sebut wal asri kenapa baris bawah ra? Kenapa tidak wal asru? Kenapa tidak wal asru? Mesti wal asri. Kenapa? Wal fajri wal layalin. Kenapa baris bawah? Kita baca dengan wassamai. Kenapa baris bawah? Kita tak pernah tanya pun ustaz guru Quran kita, ustaz kenapa mesti baris bawah? Kalau diam-diam baru belajar, banyak tanya, sesat kan dia. Ya, anak murid itu sampai umur 20 tahun dah tanya. Sesungguhnya apa yang bertanya itu sesat. Maka sesat itu dalam jawab semua kawan-kawan yang neraka. Diam terus dia. Diam dia terus. Kenapa baris bawah? Sebab waw itu dipanggil wawul qasam. Waw sumpah. Allah bersumpah dengan benda tersebut. Jadi tak boleh terjemah dengan benda simple. Wal asri, demi masa. Mana boleh bang? Demi masa, sesungguhnya manusia itu semua dalam kerugian. Adakah orang bersumpah begitu? Kalau di mahkamah sumpah mesti clear kan? Mesti. Dengan ini saya berjanji bahawa, mana boleh terjemah wal asri? Wal asri, demi masa. Kau tahukah kau itu rugi semua? Gitu. Semua kita ni rugi. Siapa yang tak rugi? Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Nah, gitu terjemah. Baru orang bilang, "Oi, kasarnya." Bukan kasar, itulah bahasanya, Bos. Bila orang Arab kata wallahi, dia kata wallah. Dia kata wallahi wa tallahi wa billah. Wallahi ana akhruj. Wallahi ana akhruj. Demi aku bersumpah aku akan keluar. Wallahi ana aktub. Demi sesungguhnya aku akan tulis. Wallahi wallahi. Berat tu. Tapi kita baca was-samaa'i wat-thariq. Was-samaa'i wat-thariq. Mau kasih tahu sebab Allah bersumpah. Jadi sumpah tu macam mana dia punya idea? Itu salah satu benda yang kita harus tengok. Itu yang pertama, fonologi. Yang kedua dipanggil morfologi. Morfologi ataupun dalam bahasa Arab dipanggil ilmu sorof. Apa ini ilmu sorof nih bos? Sorof. Kalian di Indonesia dia panggil ya ilmu sorofnya pak. Sorof. Ya enggak ilmu sorof, dia sorof. Morfologi. Sorofnya apa? Sorof ini. Contohnya kita makan kan, itu makan. Kalau orang yang makan, panjang kan? Orang yang makan, panjang. Bahasa Arab tidak. Bahasa Arab hanya bubar daripada
Contohnya kata apa? Kata apa? Tulis. Orang yang menulis katibun. Katibun, tulis. Katibun menulis. Kata apa? Menulis. Ini penulis. Ini kata apa? Kata kerja menulis. Bahasa Arab itu dipanggil source, perubahan struktur. Perubahan struktur. Kata apa? Katibun. Jadi dalam Al-Quran Karim tersebut, apabila berlaku perubahan, berlakulah dia punya makna berbeza. Itu sebabnya dalam kitab fiqh Al-Mazahibul Arba'ah, kitab fiqh 4 tuh, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i, kenapa berbeza-beza pengeluaran hukum? Sebab memahami ini. Itu dari segi konteks. Contohnya aula mastumun nisa, lamis pemegang. Jadi dalam ada mazhab dikata yang pegang saja batal, yang dipegang tidak batal wudu. Aula mastumun nisa, lamisun orang yang pegang. Malmus orang yang dipegang, lamis itu orang yang memegang. Jadi dalam beberapa hal, contohnya dalam Qaul jadi Imam Syafi'i, yang pegang sudah batal, yang kena sentuh tidak batal. Sama juga kita pergi tawaf, semua jauh-jauh. Orang sahabat jauh-jauh. Batal apa tuh bang? Batal. Lantas keluarlah fatwa, boleh disentuh dan dipegang bila masa tawaf, dipanggil fiqh daruri. Ikut mazhab lain mana ada batal. Sebab bagi Imam Hanafi, la mastumun nisa itu bukan sentuh kulit, mastubuh. Dia bilang kalau bersetubuh, kalau batal wudu, pegang-pegang bini, mana batal? Jauh sikit, bikunduri, banyak bikunduri, jauh. Kalau bikunduri jauh dah sama bini dia. Karena bau. Mau kita apa? Betapa dia pegangnya Syafi'i tersebut. Sebab apa ini? Itu belum saya pergi yakin. Ini yang saya bilang, yang Hanafi bilang itu bersubuh, itu bukan kulit. Ini di sini. Tapi yang asalnya morfologi saraf ini katibun. Jadi itu yang kita panggil morfologi. Makan tidak ada. Kita makan, orang makan, tempat makan, tapi orang ada tempat. Orang ada istilah huruf yang merubah benda itu, memberikan makna yang lain. Kemudian yang selalu orang suka yang ini lah, ini nomor 3 di Nahu, sintaksis. Nahu ini apa? Baris bawah, baris atas. Ujungnya apa? Ujungnya apa? Kita selalunya kalau baca ujungnya tidak baca sudah. Sebab takut apa di ujungnya. Selalunya kalau guru-guru tanya, ujung itu apa baca? Kenapa baca di ujung tuh? Itu contohnya. Ra'aitun nasa, aku telah melihat manusia. Ra'aitun nasa, kenapa tidak ra'aitun nasi? Sudah dapat benda itu daripada kalamullah. Allah SWT beritahu grammar, beritahu nahu itu dalam Al-Quranul Karim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Contohnya ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Ara'aita. Itu telah dibagi tahu beberapa karakter benda seperti itu. Jadi nahu ini ujungnya apa baca? Kenapa di baris bawah? Kenapa di baris atas? Kenapa di alif lam? Kenapa di tidak alif lam? Dan banyak orang yang berkecimpung benda ini, hanya nahu semata-mata. Ini dia gagal, ini dia gagal. Ada orang ini tahu nahu. Jadi inilah dikatakan fi'il, fa'il, maf'ulun bih. Contohnya dalam bahasa Melayu, kita ada subjek dan predikat. Saya pergi ke sekolah. Saya pergi ke sekolah. 1, 2, 3, 4. Boleh tidak dalam bahasa Malaysia kita ubah pergi saya ke sekolah? Boleh kan tak? Dalam bahasa Malaysia tak boleh. Kita tak boleh guna ayat kedai mama.
Kita boleh guna, kita tak boleh bilang ke sekolah saya pergi, boleh? Salah. Bahasa Malaysia tak boleh benda tersebut. Pergi saya ke sekolah pun tak boleh. Mesti saya pergi ke sekolah, baru 3 markah. Kalau kita kata ke sekolah saya pergi, itu biasa cikgu bahasa Malaysia tu pernah selalu kedai makan mama, jadi dia bagi juga 1 markah. Tak boleh. Dalam bahasa Arab, perubahan tempat memberi impak kepada makna. Kalau kita bilang saya pergi ke sekolah, ana azhabu ilal madrasah, itu biasa. Ana azhabu ilal madrasah, saya pergi ke sekolah. Tapi kalau kita sebut ilal madrasah sa'azhab, lain makna. Ke sekolah aku pergi, Pak. Kalau bilang pergi mana kawan? Aku pergi sekolah, Pak. Biasa. Tapi kalau ditanya pergi mana kawan? Ke sekolah aku pergi, Pak. Bapaknya kompon, bapaknya duduk. Astagfirullahaladzim. Sebab mau bagi tahu aku nak pergi mana-mana sudah, Pak. Aku pergi ke sekolah saja. Jangan kau tanya lagi. Tapi aku pergi sekolah, Pak. Tapi sebelum pergi, aku singgah mana-mana. Mana yang dia boleh bermain mana. Tapi kalau dia bilang ke sekolah aku pergi, dia tidak akan singgah ke tempat lain. Itu dalam Al-Fatihah itu. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asalnya itu terbalik tuh. Sepatutnya na'budu iyyaka, na'budu iyyaka, nasta'inu iyyaka. Tapi mau bagi tahu iyyaka, kepada Engkau ya Allah kami sembah. Maksudnya kita kata kami sembah Engkau ya Allah. Tapi mau bagi tahu dia punya tekanan tersebut, iyyaka na'budu, kepada Engkau ya Allah kami sembah. Enggak mungkin yang lain. Tapi kalau kita kata kami sembah Engkau ya Allah, tapi sebelum itu runding-runding dulu sama WB. Itu maknanya berbeza benda tersebut. Itu sebabnya nahu, itu sebabnya nahu, sintaksis dipanggil. Jadi mau belajar dari mana stakatnya? Mau belajar dari mana? Yang ini kah ini? Macam kabur semua kan? Akhir sekali dipanggil pragmatik. Dalam pragmatik itu banyaklah dia punya ilmu. Ada satu benda dipanggil al-balaghah. Al-balaghah itu maknanya ilmu ma'ani, ilmu badi', ilmu bayan. Jadi 3 ilmu. Siapa yang nggak tahu ilmu ini, dia akan tewas membaca teks Arab. Teks Arab. Contohnya Bismillahirrahmanirrahim, ya mim. Alhamdulillahirabbil alamin, ya nun. Ar-Rahmanirrahim, ya mim. Maliki yaumiddin, ya nun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya nun. Ihdinas siratal mustaqim, ya mim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, ya nun. Ada apa di situ? Ya nun dengan ya mim. Itu dipanggil balaghah, ilmu hujung. Dan kita pulau pandan jauh ke tengah. 9. Gunung dai bercabang di 9. Kau ingat sembarangan kan? Kau sembarangan dorong buat? No, bukan buat sembarangan. Memang kepala dorong sudah ngejas, mesti bunyi seperti itu. Kita tiba-tiba aja, kau bagaimana? Jom ke sana. Itu kita punya model, punya sajak. Kau kemana? Jom kita ke sana. Itu pula boleh jadi sajak. Hancur bergetai oleh artis. Jadi mau bagi tahu itu kena penting. Kenapa Bismillahirrahmanirrahim lawak kan benda tu in dan semua itu mata arif disukun. Alif lam mim. Tidak apa-apa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, ya nun. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nun. Coba balik tuh, jangan mau cepat habis, coba tengok sikit-sikit, pelan-pelan. Oh gini pula, satu-satu. Mau bagi tahu itulah ilmu balaghah. Lepas itu macam ilmu
yang bersifat kena terjemah benda tersebut. Al-Quran kadang-kadang sesuatu yang suka untuk diterjemah. Sahabat Nabi pun tidak tahu, contohnya salah satu kuruk semua sahabat Nabi nggak tahu. Tapi hebatnya Nabi SAW itu ada dalam ilmu hadis ataupun dalam hadis dipanggil gharibul hadis. Gharibul hadis itu apa? Hadis-hadis Nabi yang sukar dipahami pemahamannya. Contohnya Nabi pernah pergi ke satu kaum dan keluar hadis tersebut, sahabat Nabi semua tidak paham. Sebab Nabi menggunakan bahasa klasik kaum tersebut, sehingga kan sahabat Nabi tidak paham benda tersebut. Itu dipanggil gharibul hadis. Hadis-hadis yang sukar untuk dipahami. Tapi siapa paham? Nabi SAW. Sebab Nabi memang di kampung-kampung semua dia tahu bahasa orang kampung dan sebagainya. Itu sebabnya Al-Quran Al-Karim itu turun dalam 7 qiraat dan 10 qiraat. Sebab menghargai kaum-kaum lain, bahwa bahasa mereka juga diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab ada sahabat-sahabat yang tidak pandai sebut dengan betul. Contohnya Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tidak boleh sebut shin dengan bagus. Dia azan apa? Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Dia sebut sin. Tapi ini sinu Bilalin, shinun indallah. Sin Bilal itu sampai kepada Allah jadi shin. Nah itu laku yang begitu saja, asyhadu. Aku itu Bilal. Aku Bilal. Mana mau bertukar? Dengar beliau tu asyhadu an la ilaha illallah, nah kan macam Bilal. Jadi itulah 4 ilmu asas dalam bahasa Arab. Jadi golongan yang pertama tadi kadang-kadang bagus, 4 ini kadang-kadang dia tewas. Ada ustaz kadang-kadang jadi imam hancur berkecai juga, minta maaf cakap. Dia sibuk dengan ilmu lain, tapi dia tidak sibuk dengan ilmu pertama. Akhirnya bacaan benar-benar tapi baca Quran pun hancur berkecai. Gunnah pun kedekut. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Gunnah tersebut bagi hak kepada gunnah. Ini kedekut. Innal ladzina amanu bagi sikut. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Bila dua lah ujung. Ini sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia keseronokan. Yang paling seronok di ujung. Waladhdallin. Terkejut semua tu. Itu next check. Itu next check. Tak boleh lah, dua-dua lah bos. Dua, empat. Itu akhlak kita kepada Al-Quran Al-Karim. Jadi itu serba sedikit kita punya mukaddimah. Mukaddimah pada pagi ini mau beritahu mana satu mau belajar. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Itu Allah bagi tahu. Sebab bahasa Quraisy, bahasa Abu Jahal ni, Abu Lahab ni, bahasa dia paling hebat. Tahu apa? Bahasa ini diikrar oleh semua ahli linguistik seluruh dunia, bahwa bahasa Arab paling cantik dan paling dijaga. Bahasa Arab ini, start bahasa Arab ini siapa? Anak Nabi Nuh, Sam. Anak Nabi Nuh start menggunakan bahasa Arab. Kemudian sampailah kepada Nabi Ismail alaihissalam yang mananya bahasa daripada Nabi Nuh tu banyak tu, Cina kuno semua keluar tu. Tapi yang masih bertahan sampai sekarang, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkannya dan kamilah yang menjaganya. Siapa hafal teks geografi sekolah? Teks geografi tak ada mau hafal. Saya rasa tidak ada seorang pun hafal buku teks di sekolah. Tapi kenapa orang hafal Al-Quran Al-Karim? Mukjizat yang sangat luar biasa. Tapi sayangnya anak-anak tapis ni hafal saja bacaan terus. Sebab dia meninggalkan yang pertama.
sepatutnya belajar tajwid dulu. Tajwidul Quran itu belajar betul-betul baru kau hafal. Masalahnya kita, kalau kita sudah hafal tersilap, payah mau tukar, sangat payah tukar. Sepatutnya setahun pertama tuh ajar dulu tajwid, sudah betul baru suruh menghafal. Ini yang masuk bisuk sudah hafal, akhirnya hancur berkecai bila membaca Al-Quran Al-Karim. Itu akhlak kita sebenarnya. Oke, boleh tengok nota. Siapa yang belum minum boleh ambil pelan-pelan. Ada lagi di dalam plastik. Ada kopi di belakang. Pelan-pelan minum, santai-santai. Yang mana puasa Muharram silakan. Puasa Muharram pun begaduh. Dia diam-diam aja. Kamu 3 hari kah, kamu 2 hari kah, kamu 1 hari kah, setengah hari tidak. Semoga Allah merahmati sahabat kita ini, Ahmad Sarwa. Baru ya, 2019. Cetakan pertama Oktober 2019. ISBN. Oke, dalam mukadimah tersebut daftar isi kandungan hijau, yang hijau. Orang yang bilang yang hijau. Izaja anifrullah saja. Eja saja. Jom. Misi biasa, nanti kita mau pergi Rusia. Pembahagian isim, fi'il dan huruf. Kemudian kita tengok isim, fi'il, kemudian fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr, kemudian huruf. Kemudian fi'il madhi, wudu setelah sholat, selesai baca Quran baru baca ta'awuz. Kemudian fi'il amr, perintah yang sunnah, perintah sholat tahajud, perintah sholat Idul Adha, perintah adanya saksi dalam akad hutang, perintah yang mubah, perintah bekerja setelah sholat Jumat, perintah jima malam Ramadan, perintah berburu selesai ihram, perintah yang haram dilaksanakan, perintah menyembah Tuhan selain Allah, perintah boleh mengerjakan apa saja, perintah bersenang-senang dalam kekafiran, perintah memalsukan Al-Quran. Kemudian kalimat perintah punya 16 makna. Kemudian huruf, di situ fauqa, kemudian wa, macam saya dari waw itu apa tadi? Kalau waw dalam bahasa Arab dia dannya, tapi di situ saya bilang wal qasam, waw sumpah ada. Kemudian peringkat untuk memahami Al-Quran, hadis Nabawi, kemudian ilmu siyak. Pendek itu 33 ya, jadi jangan pucat. Tapi mau paham tuh pucat juga. Kita tengok apa komentar penulisnya, Ahmad Sarwa. Dia kata zaman mukadimahnya. Ini akhlak kita kepada penulis buku semua. Kita wajib baca mukadimahnya. Ini terus masuk terus. Mukadimahnya tidak tahu apa-apa. Jangan. Akhlak kita mesti baca mukadimah. Ini pengenalan payahnya, bikin panas. Terus buka. Baca dulu. Jadi yang golongan pertama saya cakap tadi, golongan yang menguasai 4. Kemudian dia sambung ilmu-ilmu lain. Golongan yang kedua ini, dia tak belajar langsung yang ini, tapi dia coba menceritakan agama. Jadi dia ini kolektor. Dia ambil sana, dia ambil sini, dia ambil situ, dia ambil situ, pecah satu buku. Dia bukan penulis buku, bos. Tak boleh letak penulis. Haram alik. Banyak orang-orang tersilap tuh penulis. Mana boleh, dia bukan penulis. Dia orang pinggir apa? Penyunting. Penulis nih bos, Allahu Akbar. Orang itu orang bilang, kenapa dokter tidak ada buku? Kau senang gak menjadi penulis? Macam Fathul Bari, ini belum habis jilid tuh. Ini pun orang sedekah. Ini orang sedekah ya Fathul Bari. Jadi siapa ada buku-buku di rumah yang tidak mau pakai, tapi janganlah buku yang
Yang buku alam gaib. Selepas. Janganlah bos. Pakailah buku-buku yang ada footnote. Beli buku sekarang, cari yang ada footnote, nota di bawah. Hadis sahih riwayat Muslim 3026. Akhlak kita dong. Ini hadis Nabi, hadis Nabi, hadis Nabi. Suka hati tidak? Ada yang tulis buku sekarang, saya tidak mau sebut nama. Saya ada orang bagi sedekah, saya baca lah, Allahu Akbar. Takhris hadis tidak ada. Takhris hadis tidak ada. Nota hadis di bawah tidak beritahu pun hadis mana. Beritahu aja Muslim. Dia bilang pandai sendirilah, saya memang hadis sahih pun. Bukan. Undang-undang kita sebagai seorang penulis mesti kasih tahu. Jangan anggap orang tahu. Jangan anggap orang tahu. Anggaplah orang tak tahu langsung. Walaupun depan kita profesor ke apa, bagi tahu ini hadis sahih 2346. Kenapa bagi tahu? Itu kita punya akhlak. Jadi orang bila tengok 2346, orang rujuk tempat lain, orang rujuk oh. Ada lagi dia punya penambahan. Itu ini letak sahih. Sahih Muslim, Sahih Tabrani, Sahih Ahmad. Nah, clear benda seperti itu. Jadi kalau beli baca buku. Walaupun ada beli buku itu orang bilang buku itu bersifat W. Kalau bersifat W, buku Wahabi orang cakap. Astagfirullahaladzim. Istighfar orang seperti itu. Kita begitu hadis, ini Wahabi punya cara ni. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jadi golongan yang kedua itu, dia ambil jadi buku, ambil jadi buku. Yang golongan yang ketiga, dia tidak ambil. Dia main tengok apa dia mau belajar hari ini, dia main tengok ya. Lepas itu dia main tengok saja, dia hurai. Nah, ini golongan-golongan politik yang berceramah dan berpidato. Dia main Quran hadis tu, Quran hadis. Tapi main hantam dia tidak paham. Nah, tiga golongan ini sangat kita perlu dalam masyarakat. Tapi hati-hatilah yang kedua dan yang ketiga itu. Kadang-kadang kita ada ilmu pun baru je pakai kopiah, azan 2 kali di masjid, terus panggil ustaz. Kesian dia bos. Terus kenapa panggil ustaz? Bila tidak ada kopiah tidak dipanggil. Oh ini bukan ustaznya. Kesian apa bos. Mesti juga kau pakai kopiah. Tapi itulah kita punya environment. Kata penulis, zaman masih SMA. Kalau Indonesia di SMA, sekolah menengah agama, sekolah menengah atas, sekolah menengah dasar atas. Penulis pernah punya tekad kuat untuk belajar bahasa Arab. Tujuannya biar bisa memahami Al-Quran. Dan tidak salah juga untuk belajar bahasa Arab, karena memang Al-Quran itu menggunakan bahasa Arab, sebagaimana disebutkan di dalam banyak ayat Al-Quran sendiri. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkannya berupa Al-Quran dengan berbahasa Arab agar kamu memahaminya. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahmah wa hadha kitabun musaddiqun lisanan Arabiyyan liyunzira allazina zalamu wa bushra lil muhsinin. Dan sebelum Al-Quran itu telah ada kitab Musa sebagai petunjuk dan rahmat. Dan ini Al-Quran adalah kitab yang membenarkan dalam bahasa Arab untuk memberi peringatan kepada orang-orang yang zalim dan memberi kabar gembira kepada orang-orang yang berbuat baik. Nah, contohnya dalam ayat tadi kan, wa hadza kitabun. Macam mana kita tahu itu Quran? Tidak beritahu kan, kalau dia kata wa hadzal Quran, kalau kita tahu itu Al-Quran, tapi wa hadza kitabun. Macam mana kita tahu bahwa dalam kurungan itu Al-Quranul Karim? Inilah perlu kepada penafsiran ahli tafsir. Penafsiran para sahabat tentang apa yang dimaksudkan wa hadza kitab. Namun saat ini kalau ada orang belajar bahasa Arab agar bisa memahami Al-Quran, saya cuma senyum-senyum saja. Tidak salah sih, tapi tidak sepenuhnya benar juga. Maksudnya tidak mentang-mentang Anda boleh berbahasa Arab, lantas Anda dianggap sudah langsung boleh mengerti Al-Quranul Karim. Sama sekali tidak. Dan sejujurnya harus saya katakan bahwa itu adalah langkah yang masih terlalu jauh daripada tujuan. Kira-kira perbandingannya kayak gini dia kata. Belajarlah bahasa Inggris agar bisa jadi astronot yang terbang ke luar angkasa. Benar sih kalau mau jadi astronot harus bisa bahasa Inggris, tapi jangan salah sangka dulu. Tidak semua orang yang bisa bahasa Inggris lantas bisa jadi astronot. Apalagi mendapat kesempatan terbang ke luar angkasa. Macam saya Muzaffar. Bila dia pergi ke angkasa lepas, semua sekolah-sekolah semua, apa cita-cita awak? Astronot. Apa cita-cita awak? Astronot. Kau ingat astronot itu ada 10
10 tempat. Selagi Syekh Muzaffar ada, anda akan ada ganti. Buku kecil ini saya tulis dengan latar belakang ingin meluruskan apa yang selama ini bias ataupun bias dan tidak jelas. Seolah-olah penguasaan bahasa Arab adalah satu-satunya alat untuk boleh mengerti dan memahami Al-Quran. Pemahaman semacam ini dalam ruang lingkup yang terbatas memang ada benarnya. Namun pemahaman seperti ini menjadi sangat fatal ketika dipahami dalam arti yang lebih luas, seolah-olah hanya dengan penguasaan bahasa Arab saja kita sudah berhak menjadi mufassir. Padahal untuk menjadi mufassir yang menafsirkan Al-Quran dibutuhkan lebih banyak lagi perangkat, tools, hardware, software. Tidak semata-mata hanya mengandalkan bahasa Arab dan gramatikanya. Namun hari ini nampaknya memang itulah yang terjadi. Di mana-mana saya lihat ada gairah untuk belajar bahasa Arab. Di masjid, pengajian, majelis ta'lim, bahkan di mana-mana bermunculan yang mahat-mahat yang mengkhususkan diri untuk mempelajari bahasa Arab. Kalau ditanya, kenapa Anda belajar bahasa Arab? Coba tanya diri sendiri sekarang. Kenapa belajar bahasa Arab? Boleh jawabannya tipikal karena ingin memahami Al-Quran. So Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Jadi sederhana itu para siswa diberi motivasi belajar bahasa Arab semata-mata untuk memahami Al-Quran. Padahal duduk perkaranya tidak sesederhana itu. Benar bahwa Al-Quran berbahasa Arab, benar kita perlu berbahasa Arab. Namun jangan sekali-kali berpikir bahwa kalau sudah menguasai bahasa Arab, lantas kita sudah boleh memahami Al-Quranul Karim. Yang lebih parah lagi justru apa yang dilakukan oleh beberapa teman penulis. Mereka membuka kursus bahasa Arab metode terjemah Al-Quran, kata per kata, seolah-olah dengan menggunakan metodenya itu maka muridnya dianggap sudah paham isi Al-Quran. Yang diiming-iminginya pun mau-mau saja, seperti tersihir dengan metode yang seolah-olah canggih dunia akhirat. Padahal inilah sebenarnya menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Kita tengoklah, memahami bahasa Al-Quran hanya setahun, paham Al-Quran hanya 6 bulan. Banyak tuh. Belajar Al-Quran hanya 24 jam. Belajar Al-Quran hanya 48 jam. Belajar, itu teknik marketing. Itu teknik marketing supaya orang berminat untuk masuk kelas. Kalau enggak, siapa mau tanggung bayar sewa? Siapa mau tanggung bayar sewa? Kalau dapat seperti itu. Beberapa waktu yang lalu saya berkesempatan hadir dalam sebuah forum istimewa ulama Al-Quran di Kota Bandung dalam rangka memberi masukan dan pandangan atas terjemahan Al-Quran untuk terbitan 2019. Panjang sekali perdebatan yang terjadi antara para pakar ilmu tafsir. Saya hanya diam melongo memperhatikan perdebatan di antara mereka. Sampai akhirnya kita berkesimpulan jauh lebih mudah menulis kitab tafsir berjilid-jilid ketimbang menerjemahkan Al-Quran. Sebab tiap ayat dan tiap kata punya kekayaan makna yang sangat banyak, di mana terjemahannya jadi sumber perdebatan. Tiba-tiba kok ada yang dengan enaknya menerjemahkan Al-Quran kata per kata. Kami berkatakan ikuti kursus kami, Anda langsung bisa paham Al-Quran. Oh, nah ini sindiran penulis. Oh, sudah terlalu jauh promosi yang menyesatkan ini. Saya terpaksa harus mengatakan jujur bahwa cara itu sebenarnya kurang tepat. Kalau mau mengajarkan bahasa Arab, silakan saja ajar, tidak ada masalah. Tapi jangan coba-coba menipu orang dengan mengatakan bahwa cukup mempelajari terjemah kata per kata lantas Anda jadi paham isi kandungan Al-Quran. Maka terjemahan Al-Quran itu jelas bukan untuk memahami isi Al-Quran, karena terjemahan itu sangat singkat, tidak mampu menarasikan banyak hal, terlalu banyak luput dan missing dalam terjemahan. Saya sengaja memperbanyakkan contoh dalam kehidupan sehari-hari di buku ini biar tidak jenuh lantar dan topiknya hanya teori yang mengawang-awang. Saya banyak contoh demi untuk meluruskan apa yang terlanjur ketika keliru dipahami oleh kalian di dalam contoh-contoh tersebut. Akhirnya selamat membaca buku ini. Semoga ilmu kita bertambah dan memberat timbangan amal kebaikan kita di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Amin sarwah. Jadi itu luahannya bagaimana dia melihat suasana yang berlaku pada masa ini. Jadi agak-agaknya perlukah kita belajar? Agak-agaknya perlukah kita belajar bahasa Arab? Macam tidak pandai habis nih. Oleh sebab itu boleh belajar bahasa Arab, tapi kemana sebenarnya? Macam yang cakap tadi, silakan, tidak ada masalah. Tapi untuk apa? Untuk isi-isi masalah apa? Alhamdulillah, syukur. Sepenuhnya kita belajar. Tapi untuk memahami, terutamanya soal-soal kita memahami Al-Quran. Sekarang ulama-ulama sudah menerjemahkan dan menulis banyak benda. Kita merujuk saja kitab-kitab yang ditulis oleh mereka.
Jadi jangan kita mau jadi alim kecuali kita memang bidang itu. Sekadar kita melihat, tapi jangan pandai-pandai paham sendiri. Nah, that's a problem. Ada orang ini dia banyak buku di rumah penuh nih, satu dinding. Bahasa Arab tidak pernah belajar seumur hidup. Adalah 7-8 kita bahasa Arab sebagai orang begitu. Wow, ada bahasa Arab Ustaz. Ada. Dia bukan Ustaz pun, tapi memberitahu hebatnya dia itu sampai tiba-tiba satu masa dia akan tewas sebab dia penyunting, dia bukan penulis. Tidak memahami 4 dasar ini, macam mana aku mau baca buku. Imam Suyuti uslubnya berbeza dengan Imam Nawawi. Itu sebabnya Imam Nawawi banyak dalam karya semasa. Sebab bahasa Imam Nawawi sangat mudah. Radul Talibin, Riyadus Shalihin, Arba'in Nawawiyah, Syarhul Muhazzab dan sebagainya. Buku Imam Nawawi mudah. Imam Suyuti, Allahu Akbar. Itu sebenarnya orang suka baca kalau bagian teks fik ni, orang suka Mughnil Muhtaj, Imam Khatib Syarbini. Banyak rujukan kita ini Khatib Syarbini, Mughnil Muhtaj. Banyak buku lain. Jadi semua itu berkisar. Itu sebenarnya Sahih Muslim lebih mudah daripada Fathul Bari. Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani ini susah kalau dalam teks Arab. Tapi yang paling mudah apa? Imam Nawawi di Sahih Muslim. Nah, buku lain-lain ini banyak kitab-kitabnya. Kita kena lihat siapa penulis. Contohnya Imam Malik, karya-karya mazhab Imam Malik, Allahu Akbar, susahnya. Tapi macam mana? Nah, itulah dia bilang, bila kita memahami tulisan seseorang itu, kita start pahami macam mana cara Imam Nawawi tulis, kita akan paham apa yang ditulis lepas. Kita tidak paham dasar yang ditulis oleh Imam Nawawi, kita pun menterjemah sesuka hati. Tambah lagi penterjemah. Kadang-kadang penterjemah tu dia paham tak bahasa Melayu. Penterjemah kena paham bahasa Melayu. Penterjemah kena mahir bahasa Arab. Dia bukan sekadar dia paham, dia belajar bahasa Arab di Mekah, dia belajar bahasa Arab di Azhar, tiba-tiba balik terus terjemah, keluar kitab 6-7 terjemah. Saya sangat tidak berani buat benda seperti itu. Saya sangat tidak berani. Sebab saya tidak mahir bahasa Melayu. Boleh bercakap, tapi kemahiran bahasa Melayu itu kena kuat. Sebab perasaan rasa tersebut. Saya selalu sebut bila masa Tuan Guru ni Abdul Aziz terjemah, Alhamdulillah, dia tak terjemah segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah. Kita Alhamdulillah segala puji. Ni Aziz terjemah apa? Allah mujurnya. Orang Kelantan rasa tu. Terus lain tu mas. Kalau orang sempurna maksukulna. Dia lain tau, perasaan. Dia ni Aziz terjemah dengan perasaan. Dia bukan terjemah by word. Dia bukan terjemah by word. Dia terjemah dengan perasaan. Orang Kelantan bila rasa, ya Allah mujurnya, habis terus. Orang kampung tu duduk terus, ya Allah mujurnya. Cuba orang kampung mengucapkan segala puji bagi Allah. Tapi kalau kau bilang maksukul nato, bis. Coba apa? Sampai maksukul nato. Sampai itu yang penting. Sampai kepada maksudnya yang mau diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi itu perlukan kepada kemahiran. Itu perlukan kepada kemahiran. Tidak semua orang boleh begitu. Itu sebabnya dalam hadis-hadis kadang orang terjemah tidak berapa best hadis tersebut terjemahannya, sebab lari daripada maksud asal. Itu sebabnya bila kita duduk di negara Arab, kita duduk dengan orang Madinah, kita duduk macam Ustaz Ghazali duduk di Madinah. Orang Madinah lebih lembut berbanding orang Mekah. Orang Mekah kasar bos, cuma dia boleh cepat panas lagi. Macam contohnya di Syria, orang Syria lembut. Islun, apa Islun? Apa kabar? Kalau orang Mekah isbarak, كيف حالك انت؟ كويس؟ انت كويس؟ isbarak انت. Kasar. Tapi kalau orang Syria, Islun, apa kabar kau? Jauh je. Macam dia lembut. Berbeza tu terjemahan orang lembut dengan orang kasar. Islunak, apa kabar? Itu sebabnya nada orang Syria berbanding dengan orang Mekah sebagainya berbeza. Alhamdulillah, Al-Hanabili
Syafi'i, Hanafi. Kalau orang sini Hanafiyah, Syafi'iyah, Malikiyah. Dia orang Hanifiyah, Syafi'iyah. Lembut. Beza tu. Mama Aisyah, Mazruf itu orang Syam. Kalau orang Mekah, ya Allah mana rah, saya tu, ya Allah. Padahal biasanya bukan kasar. Macam orang Sabah panggil bapak dia, Pak, mana kau? Coba kau beli KL. Ayah, gimana? Pam, bertampar terus. Wah, aja mengingat kau. Namanya bahasa dia, bos, macam mana? Cara belakang lah. Anak buah lama dia datang anak buah tu di rumah dia. Celaka bos sampai jahanam punya anak buah. Biasa bos. Dia terlampau rindu. Dia kutuk habis-habis. Jahanam punya anak buah, celaka lahana. Kau sampai aku nak mati bos sampai. Terlampau rindu dia bos. Dia tak pulang terus. Mengajarnya pakcik. Itu sebabnya Al-Jahiz. Al-Jahiz ini sastrawan. Kalau di Malaysia ini boleh panggil sastrawan. Dia ada handsome bos. Dan dia sempat kahwin. Dia terhempak buku. Misalnya Jahiz ni, dia kerja di negeri, di kedai-kedai buku. Dia tanpa buku bos, mati. Dan dia handsome, tapi bahasa dalam kepala dia. Dia pertama yang buat ensiklopedia haiwan. Kucing macam mana, dia tidur sama kucing, dia tidur sama harimau, dia tidur sama unta. Dia kaji dan dia tulis semua dalam bahasa Arab. Dan buku dia menjadi rujukan kepada ahli-ahli veteriner. Dia yang semua buat. Minum berapa, apa semua, lapar, semua dia buat. Jahiz. Boleh buka di dalam Google, Jahiz. Dia buat buku pasal pemerintah, dia buat buku. Dia orang hebat. Sajak dia, perempuan tak tengok tapi jatuh cinta. Dan dia tak kasih tahu dia siapa. Tapi dia punya sajak tu seolah-olah orang dengar, Allah, ini mesti handsome. Panahanku tidak mengena, tapi terkena bajunya di tepi. Dan dia lihat baju itu setiap hari. Dia tahu siapa yang panah. Kau berani. Itu salah satu orang bilang kalau tak pandai syair Arab, jangan bisa berbicara bahasa Arab. Sebabnya Yusuf Qaradawi, masternya dua, syariah sama bahasa Arab. Itu dia campit. Ini Aziz pandai berbahasa sebab masternya bahasa Arab. Dia bahasa Arab. Dan dia belajar Pakistan lagi lah. Oke, pembagian isim, fi'il dan huruf. Kalau kita belajar ilmu gramatika bahasa Arab, ilmu nahwu ataupun shoraf, biasanya kita akan dikenalkan pada pembagian tiga komponen kalimat ini: isim, fi'il, harf. Apa dia? Al-kalamu, kalam ataupun perkataan itu ialah wal labzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamu thalathatun, ismun wa fi'lun wa harfun. Ini kalau matan Ibnu Malik ni, beginilah keluarnya syair. Hebatnya orang Arab ni, dia buat ilmu-ilmu ni dengan syair. Dia buat ilmu ni dengan syair. Macam Al-Waraqat dengan syair. Dia banyak dengan syair. Jadi orang senang hafal. Anak-anak muda dia senang hafal. Bila senang hafal tu, al-kalamu wal labzul murakkabul mufidu bil wadi wa aqsamu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun. Hafal. Dia tak faham pun, tapi dia hafal saja. Akhirnya baru dia masuk kepada teks. Al-kalamu wal labzu, ma wal labzu, al-labzu huwa al-murakkabu apa. Tapi dia sudah hafal dia punya teks. Sipitnya dia sudah hafal. Apa kata kalam adalah ucapan yang tersusun. Wal labz, al-labzul murakkab, yang tersusun.
al-mufid, sehingga mendengar memahami maksudnya. Bil wad'i, sesuai dengan objek pembicaraannya, maka ucapan tersebut harus dalam bahasa Arab yang terbahagi dalam 3 bahagian: ismun wa fi'lun wa harf. Apabila isim ini ismun, ataupun bahasa Inggris sebagai noun. Al-ismu huwa kullu kalimatin tadullu ala insanin aw hayawanin aw nabatin aw jamadin aw makanin aw zamanin aw sifatin aw ma'nan mujarradin min az-zaman. Itu maknanya isim. Apa dia isim? Ialah setiap kata yang menunjukkan nama orang, haiwan, tumbuhan, benda, tempat, waktu dan sifat yang tidak terikat oleh waktu. Yang tidak terikat oleh waktu. Di dalam Al-Quran kita menemukan banyak sekali isim yang disebutkan. Bahkan boleh dikatakan bahawa kebanyakan kata dalam Al-Quran merupakan isim. Namun dalam kenyataannya tidak semua isim itu menunjukkan kepada dimaksud secara apa yang adanya. Kadang-kadang isimnya menunjukkan kepada A, namun dalam kenyataan dan hakikatnya seringkali maksudnya berubah menjadi B. Apabila orang Ar-Rahman ala tawa yang gaduh sekian lama, dah habis-habis lagi gaduh sampai sekarang. Ar-Rahman ala arsy-istawa. Allah Subhanahu wa taala mengatakan Ar-Rahman, Allah itu di atas arsy. Atas arsy itu pun bergaduh 1000 tahun. Atas mana? Atas sikit ke atas, bawah sikit. Mana boleh dia duduk di sana? Kenapa Allah bertempat? Sudah bertempat bergaduh pula, jadilah Mu'tazilah semua. Allah melihat, habis Allah melihat. Allah melihat, tapi bukan melihat seperti makhluk. Pucat pula situ, lihat macam-macam pikir. Orang baru masuk Islam melihat, mesti gini dia. Mesti besar mata dia gitu. Ya, orang baru masuk Islam tak paham. Akhirnya keluar dari sifat 20. Mau kasih paham benda itu dulu. Akhirnya India lagi pening. Mustahil ada dan wajib dan tidak mustahil tidak ada. Nah, pening pula kepala India. Sekejap ada, sekejap tiada, mustahil tiada apa. Aku pun tidak. Jadi pening pula. Dan ada yang mengajar sifat 20, ajar saja. Ada yang tidak belajar, dia masing-masing sistemnya. Tapi jangan menganggap bahwa tidak ajar sifat 20 rusak. Cuma Nabi tidak pernah ajar pun sahabat Nabi sifat 20. Sahabat Nabi pun tidak pernah ajar tabi'in sifat 20. Jadi siapa yang ajar? Golongan mutaakhir lah. Tapi kita tidak paham benda tersebut. Kita penyakit sifat 20 ini wajib. Allah wujud kidam baqa. Jadi nasyid pula. Allah wujud kidam baqa. Anak-anak kita pula mukhalafatul lawadisi. Oh, tidak tanah kamu binasi. Waduh, dia main-main pula terus. Main-main pula benda seperti itu. Hasil hal ini sebagai salah satunya karena Al-Quran merupakan mukjizat Allah, merupakan bentuk sastra yang sangat tinggi. Ketika mengungkapkan satu isim, seringkali menggunakan perumpamaan majas. Majas ini tidak indirect, dia punya makna berlapik. Ada majas mursal, macam-macam ungkapan, isti'arah, peminjaman. Antal asad, kau ni singa, bukan singa fizikal, tapi kau ni ganas dan suka marah seperti singa. Kau tahu kan singa marah? Singa bunyi-bunyi itu dia marah ke bos? Itulah yang paling lawak dibuat. Dia bukan marah. Cepat pula. Tapi karena dia punya suara begitu, macam mana juga kita membuat? Orang Arab pun salah buat begitu. Antakal asad. Kalau ikut antakal asadi, awak seperti singa. Kalau mau panjangnya antakal asadi fil fi'li, awak seperti sifat dia, ganas dan sebagainya. Sifatnya tapi mau kasih ringkas lagi, antal asad, kau di singa. Tapi orang paham karena apa? Karena sifat dia. Mana itu dikasih sembunyi. Apa yang dia itu sama singa. Anta kal fa'ri, anta fa'run, awak ni tikus.
Tikus apa? Bukan fisikal tikus, tapi kau ini seperti tikus takut. Nah, contoh itu dipanggil makna yang tersembunyi. Akibatnya mereka yang tidak punya kemampuan mendalam dalam sastra Arab pasti akan kebingungan dan merasa aneh dengan isim yang digunakan dalam Al-Quran Al-Karim. Allah beritahu dia akan turun di sepertiga malam. Macam mana Allah turun? Jangan bincang. Allah lihat, jangan bincang. Akhirnya orang-orang yang takut ketidakpahaman ini dia terjebak. Dia bilang bukan tuh maksud di situ, Allah maksudkan kekuasaan. Macam yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Popuat Salafiyah menerjemahkan itulah tangan Allah di atas tangan-tangan mereka, tapi bukan tangan makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Dia tidak akan sama dengan makhluk. Tapi yang pokok kalau takut benda ini akan disalaharti, maka diterjemah yadullah di situ maksudnya kekuasaan Allah. Nah silakan, jangan tidak terima orang punya pendapat. Jangan tidak terima orang punya pendapat. Kaum Salafiyah dia lebih suka kepada teks, bahwa apa yang kita pikir itu saja, jangan coba bincang panjang, nanti masalah besar. Wah, Salafiyah merasakan bahwa benda itu akan menyebabkan orang salah paham, jadi dia coba terjemah. Boleh, mau coba paham, tapi jangan buat benda itu menjadi satu dustur ataupun undang-undang untuk terus seperti itu. Untuk terus seperti itu. Contohnya Allah guna Rabb, dalam masa sama Allah guna Ar-Rahman. Akhirnya keluar Al-Asmaul Husna itu, Al-Malikul Quddus. Itu sebabnya dalam budaya tidak boleh letak nama Tuhan, tidak ada Abdul. Tidak boleh panggil Rahim saja, kena Abdul Rahim. Ini Rahim, Rahim, Tuhan, oh Tuhan. Kau panggil Tuhan bos, kau panggil dia Tuhan. Kau disebut Abdul Rahim. Jadi kalau Abdul bagus, si Abdul, Abdul ngam, itu hamba Tuhan. Tapi kalau letak Rahim saja, itu hati-hati letak nama sesiapa dengan nama Tuhan. Mesti ada Abdul, dan mesti panggil lengkap. Jangan panggil Rahman, oh Rahman. Kau panggil Tuhan bos, jangan panggil Abdul Rahman. Kita kan tidak suka jenis-jenis panjang-panjang tuh. Nama panjang 6. Muhammad Haikal Rahimi Syafiq Ispar bin Abi. Aduh, satu ya nama bapak, dia 6. Cikgu bilang mana satu mau dipanggil nih. Panggil dia mana-mana, tapi aku di rumah dipanggil Superman. Berapa banyak? Cikgu juri yang paling panjang nama budak di 4 kan? Oh belum. Nanti tahlil ke mana? Ditahlil. Wahai, nanti mentahlil ke apa? Mana satu ini mak ya? Fa'il pula al-fi'lu huwa kullu kalimatin tadullu ala hudusi syai'in fi zamanin khas. Fa'il ataupun kata kerja adalah setiap kata yang menunjukkan kejadian suatu peristiwa pada waktu tertentu. Dalam istilah kita, fi'il itu kata kerja, namun badannya dengan fi'il dalam bahasa Arab. Kata kerja itu mengandungi makna waktu. Oleh karena itu dikenal dengan 3 jenis fi'il. Jadi dalam bahasa Arab ada, kalau dalam bahasa Melayu kata kerja lepas, kata kerja kini, kata kerja sekarang. Fi'il madhi. Kata kerja menunjukkan waktu lampau atau kejadian yang sudah lewat. Misalnya qama, yang berarti berdiri, namun waktunya telah berlaku, dipanggil past tense, sehingga lebih tepat diterjemahkan menjadi telah berdiri. Contoh lain adalah kata shalla, yang berarti sholat, shalla. Zahaba, yang berarti telah pergi. Qala, telah berkata. Tiada penambahan huruf di depan dan di belakang, artinya dia fi'il madhi yang semua telah. Fi'il mudhari, sedangkan fi'il mudhari adalah kata kerja menunjukkan 2 waktu, yaitu waktu yang sedang berlangsung atau waktu yang belum terjadi. Allah beritahu sedang masuk surga. Bila masa masuk? Belum masuk,
Tapi Allah menggunakan kata mudhari. Yadkhuluna al-jannah, sedang masuk surga. Bila masa masuk, nanti masuk. Nanti masuk. Tapi itulah pemahamannya macam mana. Qama artinya telah berdiri. Namun menjadi fi'il mudhari menjadi yaqumu. Tulis tu dalam kurungan tu hilang. Tulis di situ qama jadi yaqumu. Qama jadi mudhari yaqumu. Yaqumu sedang berdiri. Yaqumu. Situ ada dua kurungannya, ada tulis apa-apa. Betul kan? Ini koma di sini yang kurungan tuh. Tulis di tepi yaqumu. Ini. Ya qaf waw mim. Yaqumu. Maknanya sedang berdiri. Qama telah berdiri. Sama juga shalla yusalli. Shalla yusalli. Shalla yusalli. Shalla yusalli. Shalla yusalli. Shalla yusalli. Itu di situ tak ada tuh. Shalla tuh. Yusalli itu dia cukup yusalli, tak ada dalam kurungan tuh. Yusalli. Shalla yusalli. Kemudian ada di bawah itu zahaba. Zahaba yazhabu. Ini telah pergi, ini sedang pergi. Atau akan pergi. Sedang ataupun akan. Zahaba yazhabu. Qala. Qala apa tegak? Qala. Qala pula. Telah berkata. Qala. Yaqulu. Qala yaqulu. Qala Allah Ta'ala. Yaqulu Allah. Yaqulu. Qala yaqulu. Ini selanjutnya masalah hukum. Masalah hukum. Masalah hukum, masalah akidah, semua bersifat kepada bersifat fi'il madhi, fi'il mudhari. Yang paling bersifat hukum fi'il amr. Yang ketiga nih. Secara pembagian waktu fi'il amr tidak termasuk waktu akan datang atau belum terjadi. Namun di sisi lain fi'il amr berarti perintah. Qul huwallahu ahad, katakanlah. Qul a'udzu birabbil falaq, katakanlah. Qul ya ayyuhal kafirun, katakanlah. Di sekolah semua belajar nih, darjah 2, darjah 3 kamu belajar nih. Cuma dia tak tahu guna untuk apa. Yang dia tahu exam. Koma dan kurungan kosong lepas tu kom. Apa depan-depan ni? Klik-klik sama kawan. Escape ini dia belajar. Akhirnya dapat lulus kayu yakum. Naik pentas bahasa Arab tanya balik apa itu entah. Sudah tidak tahu berguna untuk apa. Dan kita lah guna untuk apa? Kita guna untuk ta'ajub Al-Quranul Karim. Rasa Allahu Akbar. Nanti masuk dorong kedua, ketiga nanti baru kita masuk.
Betapa indahnya benda-benda ini dalam Al-Quranul Karim. Satu-satu kita tengok. Seorang-seorang pegang Quran tengok tu. Kenapa begini? Oh, baru nampak. Qoma. Tadi qoma telah bangun. Yakumu sedang bangun ataupun akan bangun. Kum. Bangunlah. Kum. Dia baris mati ujung tu. Kum. Qumil laila illa qalila. Bangunlah. Kenapa pula hilang dia punya sukun tu jadi qumil lail pula? Nanti itu cerita lain. Kemudian shalla yusalli. Salli. Salli. Kemudian zahaba pula tadi. Zahaba izhabu. Izhab. Tukar tu. Bukan ghain tu alif. Inilah biasa kalau percetakan ni. Izhab. Pergilah. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Izhab. Pergilah. Maksud dalam hadis, pergi itu wajibkah tidak? Contohnya, jangan mencukur segala-gala bila bermula 1 Zulhijjah. Adakah maksud Nabi itu jangan itu? Kalau bercukur bagi orang yang mau melakukan korban berdosa. Kita kena paham benda itu. Adakah perintah itu larangan haram ataupun tidak? Contohlah, jangan kamu puasa 2 hari. Tapi jangan kamu puasa 1 hari. Tapi berpuasalah sama ada 9-10 ataupun 10-11. Adakah kalau kita buat juga 1 hari kita berdosa? Itu bukan kerja kita, bos. Itu kerja ulama yang hafal 30 juzuk dan hafal tafsir. Kita Qul Allah pun baru hafal kemarin. Sudah membincang benda seperti itu. Itu sebabnya kita kena paham larangan tersebut apa. Larangan mutlak, larangan bersifat apa. Itu sebenarnya bila berlaku mazhab. Orang bilang apa mazhab-mazhab banyak nih, satu mazhab cukuplah. No, terjemahan setiap ulama berbeza-beza. Imam Syafi'i dengan Imam Nawawi pun gaduh. Contohnya dalam haji, dia ada bersifat tawaf sunat. Dia tidak ada sa'i sunat. Dia tidak ada sa'i sunat. Tapi ada setengah ulama kata ada sa'i sunat. Itu dia punya ijtihad. Dan jangan kasih salah dia punya ijtihad. Kita kena menghargai apa yang ulama cakap. Kalau orang-orang biasa cakap, tak kisah. Kalau ulama besar, kau kena hati-hati. Sebab dia ulama besar. Macam Ibnu Hajar dalam sekolah ni, dia hafal berapa hadis? Imam Bukhari sendiri ada 627.000 hadis. Akhirnya dia ambil berapa ya? 6.000 lebih ya, bos. Jadi yang lain kenapa? Tidak sampai kepada tahap dan syarat yang telah ditetapkan oleh beliau. Dan apa yang dibuat oleh Bukhari ini sangat luar biasa. Dia menjaga hadis Nabi SAW. Dan tidak ada orang kafir yang boleh mempertikaikan benda tersebut. Singit. Qala yaqulu qul. Telah berkata, sedang berkata ataupun akan berkata, qul, katakanlah. Bila dalam Al-Quranul Karim Allah beritahu fi'il amar, mau ajar Nabi macam mana mau beritahu orang kafir. Mau beritahu kepada Musa, Allah beritahu izhab ila Fir'aun, pergilah kepada Fir'aun. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bacalah Muhammad. Arahan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka secara makna setiap fi'il amar itu merupakan perintah. Dan ketika perintah itu datang dari Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, defaultnya adalah kewajiban yang harus kita ikut, wajib perintah kalau daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau perintah Nabi banyak dia punya perbincangan. Itu sebabnya Nabi bila dia beritahu kepada sahabat,
sahabat ini dia beritahu orang benda lain, sahabat ini dia beritahu benda lain. Itu sebabnya jangan satu hadis kita konklusi semua benda. Tak boleh. Pegang di satu benda tak boleh terus. Macam ada satu parti politik, malah sebutlah kan, man la yashkurun nas la yashkurullah. Dia pegang betul hadis ni. Siapa yang tidak bersyukur kepada manusia tidak bersyukur kepada Allah. Hadis itu untuk apa? Asbabul wurud hadis itu untuk apa? Bukan untuk semua manusia. Memanglah untuk semua, tapi jangan kau guna untuk politik. Ini hadis politik. Nanti saya bagi tahu ada hadis politik. Macam-macam tu ada hadis politik. Ati Allah wa ati Rasul ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah dan Rasul dan kepada ulil amri. Ulil amri itu siapa? Ditetapkan oleh ulama. Apakah jenis ulil amri yang perlu kita ikut? Bukan semua ulil amri kita boleh ikut. Contoh. Kemudian yang terakhir sebelum kita rehat, huruf. Huruf itu apa? Kalau dalam bahasa Arab, bahasa Melayu huruf lah. Tapi kalau dalam bahasa Inggris dipanggil preposition. Preposition. Al-harfu huwa kullu kalimatin laisa laha ma'nan illa ma'a ghairiha. Huruf itu adalah setiap kata yang tidak mempunyai makna kecuali disandingkan dengan kata lain. Fi bermakna di dalam. Fi saja dalam bahasa Arab punya makna yang sangat banyak. Bukan makna di dalam saja. Dia banyak makna. Ada banyak makna. Dalam Nahul Wafi saja ditulis banyak makna tentang fi saja. Itu sebabnya kita kena paham fi dalam Quran itu maksud apa di situ. Asalnya di dalam. Ana fil fasli, saya dalam kelas. Saya dalam kelas. Tapi kadang-kadang maknanya bukan dalam kelas. Saya sedang belajar di kelas, tapi digunakan fi. Macam contohnya takharruj. Saya keluaran. Dia bilang takharruj min Azhar. Saya keluar daripada Universitas Azhar. Dia salah di segi grammar. Bukan takharruj min, takharruj fi. Nah, itu dia punya istilah lah. Tapi kalau ikut bahasa Melayu, sebab dia mau terjemah Melayu kan? Saya keluaran dari. Tapi tak boleh min. Dia kena tukar fi. Saya keluaran fi dalam. Nah, dia begitu. Bahasa Arabnya begitu. Contohnya dalam ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'u al-yatim fawailul lil musallin alladzina hum an. Kenapa tidak fi? Mereka celakalah orang-orang yang sholat an sholatin. An itu dari, tapi sepatutnya fi dalam sholat mereka. Kenapa guna an? Nah, makanya kenapa guna fi? Maka celakalah orang-orang yang leka dalam sholatnya. Tapi kalau ikut betul-betul salah tuh. Kenapa guna an? An itu dari. Maka celakalah orang-orang yang sholat dari sholat mereka itu sahun. Maknanya dia balik diri sekali. Mau bagi tahu orang bila gini, tengok dia sekali. Apa yang tadi itu celaka. Nah, kau tengok bahasa Arab. Contohnya dalam surah Al-Hadid. Dalam surah Al-Hadid. Apa dalam surah Al-Hadid? Inna anzalna al-hadid. Kami turunkan besi. Dalam pimpinan Ar-Rahman semua ditulis kami ciptakan besi, kami ciptakan besi, kami ciptakan besi. Siapa yang Fathi? Fathi pula. Siapa tu yang Turki tu? Yang Turki tu, yang ahli sains Quran tu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah ya Rahman. Dia terjemah bukan itu. Dia bilang Allah memang letak wa anzalna. Kami telah turunkan besi. Jangan ubah-ubah. Sebab besi is not from us. Besi bukan daripada bumi. Besi daripada meteor, daripada cakrawala. Dia turun ke bumi, maka itulah yang besi. Bukan transformer yang bawa. Tapi kita sebab nak belajar sains, kita coba besi
Allah jadikan besi. 6 orang ahli majlis fatwa pun besi. Itu orang cipta. Kita bersepakat. Tidak ada orang sains pun dalam majlis fatwa. Tiba-tiba tanyalah, besi itu daripada mana? Besi ini daripada itu daripada langit semua. Oh, pada pun Allah beritahu, anzalnal hadid. Kami telah turunkan besi. Telah turunkan besi. Sama juga macam saya cakap selalu, kama nusawwiya banana. Ya. Seperti mana kama nusawwiya banana? Banananya apa? Tamprit. Nah, orang tahu, orang baca supaya masak. Sekalinya orang daripada Amerika jumpa The Miracle of Tamprit, yang mau bagi tahu tidak ada seorang pun di dunia ini yang sama terjadi. Mau bagi tahu Allah Subhanahu wa taala Azza wa Jalla mencipta karakter 6 bilion. 6 bilion karakter. Sebab orang sekarang umat 6 bilion. 6 bilion karakter dalam bentuk besar ini. 6 bilion bos. 1 bilion berapa? 1000 juta. 6 bilion 6.000 juta corak dalam ini. Allahu Akbar. Kita kufur lagi kepada Allah. Ini tidak Allah lagi. 6.000 juta karakter. Macam mana mau kasih sempit terus? Allahu Akbar. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibun. Fauqa yang berdiri di atas. Berikut adalah beberapa contoh kecil bagaimana mengandalkan pendekatan bahasa Arab tanpa lewat ilmu Al-Quran yang lain belum tentu melahirkan pemahaman yang benar. Ini contoh saja berapa itu fi'ilaan fauqa. Dia banyak lagi. Jadi insyaAllah kita sambung lepas lihat ini fi'il madhi. Apa dia kekuatan fi'il madhi dalam Al-Quran Al-Karim dan memahami teks tersebut. Saya kembali kepada Ustaz untuk seterusnya.